ça tourne, ça tourne. Tu te dis quand on saute. C'est parti. Pouf. Putain, attends, mon... Ouais, il s'est pas mis en route le mien. Alors, accessoires. Inventaire. Accessoires. Tac. Mais non, pas le mettre à franche. Mais non, putain, il est con quoi. Lui. C'est bon, il s'est mis en route. Ouais, ouais, c'est bon. Faut qu'on se rappelle où que c'est. Putain, j'arrive pas à aller plus fond, plus au fond. Ah ça y est, on voit le fond. J'espère qu'on va pas crever avant. Ça se trouve, c'est la pression qui nous fait crever, ça se trouve. Ça y est, je vois le fond. Alors, il est où le bordel? Tac, tac. Merde, c'est où? Tu le vois, non? Ah si, il est là. Ouais. Ouais, moi aussi, je vais crever. En fait, c'est la pression. Ah, il est éteint, il est pas allumé. T'entends? Ouais, ouais. Ouais, ça fait du morse. T'es mort. Je suis mort aussi, moi.